No mas thiab tsis no na. Mas thiab 29 yog, 29 yog. No 11 leej tuaj thiab 29. Hlob Ntxoov Vaj lawv tuaj saib peb no ne. Hlob thiab hlob lawv. Noj mov, peb noj mov los peb noj mov noj nqaij li no. No li no xwb na, peb nyob tim no na, lam tau peb nyob Mes Kas noj no xwb na. Thaij los rau nej saib na. Peb ua plab laus ntha. Noj mov mas, noj ne. Xyoo no koj ib nyuag rog ntawd lawm yog. Hau npias ces rog npias. Koj yuag yuag. Koj puas tau muaj hluas nkauj na? Tsis tau muaj li os. Tau muaj. Tsis tau muaj lwm hnub es kawm ntawv tiav es los es hlob wb mam coj koj mus xaiv cua xaiv dib xaiv taub. Ub, lub no tsis zoo tso plhuav tseg. Lub tom no tsis zoo, muab khob khob, lub no thiaj zoo. Lub no seb yuav los tab sis mas los tsis tau li thiab. Tuaj nrog niam txiv los tid no, los no tab sis mas daig tus kawm ntawv ces twb tsis laib tsis los. Txhob nrog koj niam lawv los, lawv los sai heev. Koj los thaum ntuj qhua, koj los thaum noj peb caug, peb tsis ua tsi, peb thiaj coj koj mus yos qab teb qaum teb thiaj tau kev mus. Peb mus ntawd es Suav rog caum peb es. Npav hnub npav nyoog xwb, peb yuav cas tau. Zaum noj mov thaij duab ua ke, peb thaij duab ua ke os. Kuv twb noj tau ob lub khaub cij thiab lawm.